la première nuit. Lorsqu'Adam, vierge encore, fut sorti de la terre, pour comprendre sa vie et percer le mystère qui voilait à ses yeux le monde d'alentour, il avisa de loin, coupant le ciel torride, au milieu des palmiers, une colline aride qui s'élevait à part, haute comme une tour. Il gravit donc ses flancs d'une marche empressée, avide de calmer son cœur et sa pensée, en lisant à ses pieds le mot de l'univers. Et lorsqu'il se tourna vers l'horizon immense, il étendit les bras comme un homme en démence, car il vit les grands monts de verdure couverts. Il passait tour à tour des forêts aux collines, des étangs endormis aux sources cristallines, des buissons parfumés aux rochers caverneux, regardant les oiseaux voler dans les clairières, les biches et les fans s'abreuver aux rivières, et les poissons flotter dans les lacs écumeux. Son cœur était rempli d'une ivresse infinie. Qu'il est grand, pensait-il, ce splendide génie, qui sut trouver en soi tant de trésors divers. Et, proportionnant la terre à l'œil de l'homme, autour des fiers sapins, d'où ruisselle la gomme, fit le ciel si tranquille et le gazon si vert. Se pénétrant ainsi des choses regardées, et mêlant la nature au monde des idées, au flanc de la colline il resta tout un jour. Son front, d'abord riant, était devenu grave, car dans les cœurs pensifs où l'univers se grave, la gaieté ne peut vivre, et la crainte à son tour. Mais, comme il contemplait le ciel rempli de flammes, une frayeur plus forte épouvanta son âme, car voici que d'en haut un voile descendit. Tout s'obscurcit, les bois, les eaux vertes, les plaines. Le couchant s'assombrit sur les feuilles des chênes. Alors Adam cria, mais rien ne répondit. Lorsqu'il rouvrit ses yeux, égaré par la crainte, le silence dormait sur la nature éteinte. Dans une épaisse nuit, le monde était noyé. Et, sous les mornes cieux, suivant sa marche lente, s'avançait dans la bruine une lune sanglante. Alors Adam eut peur et tomba foudroyé.